محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. باب ما جاء في وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элча дӀакхалхар дуьйцуш баб ду хӀара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхар хӀокху уммате кхаьчна хила болуш болу боккха болу бала бу иза. Уггар боккха хила болуш болу сингаттам бу иза. Цунна уллехь и дукхавезаш хила болуш болу асхьабаш. Церан цӀена хила долуш долу дегнаш доьхна хилла де ду иза, шайна дукхавезаш хила волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакъастарца. Цуьнгара хьадис хьаоьцуш, цуьнга ладуьйгӀуш, цунна улле бевлла лелла хила болуш болу цуьнан накъосташ, цуьнан сахьабаш, боккха бала кхаьчна хилла цу дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхарца. Цхьаболчара бакъдеш ца хилла и хабар, оццул чӀогӀа халча даьлла хилла царна иза, элча дӀакхалхар бохуш долу хӀума. Ӏумар ибн ал-ХаттӀабах дуьйцу, радияллаху Ӏанху, шена и хабар хезачу хенахь пайхамар дӀакхелхина аьлла, Ӏумарс элира боху: «من قال إن النبي قد مات ضربت بالسيف». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина аьллачун ша тур тухур ма ду бохуш, оццул халча даьлла хилла иза Ӏумарна. Цул тӀаьхьа АллахӀо чӀагӀвина Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, нахана хьалха а ваьлла, нехан дагах дӀакхеташ, нехан кхетамаш самабохуш, къоргера къамел дина цигахь Абу Бакарс, хутӀба дина цигахь нахана. Нахе собаре хила волуш, АллахӀан хастам беш, Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, Къуръан чуьра аят далийра боху цигахь, нах боьхна хьийзаш болчу хенахь: «إنك ميت وإنهم ميتون». Хьо а лийр ву, я Мухьаммад, уьш а лийр бу аьлла, АллахӀо хаийтина хила долуш долу. Кхин аят дийшира цо: «وما محمد إلا رسول», Мухьаммад ва ма вацара шуна Делан элча бен. «قد خلت من قبله الرسل», цул хьалха дӀабахана хилла болуш болу пайхамарш дӀабевлла цул хьалха боху Дала. Яъни пайхамар а дӀавер ву боху маьӀна ду иза. «أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم». И пайхамар дӀакхелхича, я иза тӀам тӀехь вийча, шу шайн динах юхадевр дара боху АллахӀо. И Ӏумар, Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, и аяташ дешчу хенахьа, цхьаболуш болу сахьабаш, Ӏумарс цхьаьна аьлла иза: «Валлахи, дуьххьара Къуръан чуьра хезаш долуш санна ма хеттера шена и аят», аьлла, хаа ма ца деллера шена Къуръан чохь иза долуш доцуш санна ма хеттера шена и аят, аьлла цо, оццул чӀогӀа бала кхаьчна хилла цаьрга. И меттехь Абу Бакарс аьлла хилла долуш долу, гӀарадаьлла долуш долу дешнаш ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчу хенахь: «فمن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت». АллахӀан Ӏибадат деш волуш волу стаг, и АллахӀ дийна ву шуна, цкъа а лийр волуш вац шуна. «ومن كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات». Мухьаммадан Ӏибадат деш верг, и Мухьаммад велла шуна, элира Абу Бакарс. И бохург дацара нах пайхамаран Ӏибадат деш хилла бохург. Делахь и бохург пайхамар дӀаваьллера аьлла, бусулба дин дӀадаьлла дац шуна. АллахӀо шена тӀебиллина хила болуш болу боккха болх кхочушбина ваьллачул тӀаьхьа, АллахӀо цу хӀуманна тоьшалла дина: «اليوم أكملت لكم دينكم», ша шуна шен дин кхочушдина шуна аьлла Дала, оцу пайхамаргахула хӀара ислам дин кхочушдина даьлла, цхьа а хӀума а вайна дита а ца дуьтуш, АллахӀана вай герга дуьгур долуш, жоьжахатина вай гена догӀур долуш, и вайга де аьлла бен, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ислам дин вайна кхочушдинчул тӀаьхьа АллахӀо дӀаийцира иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавелира. И дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, АллахӀ реза хила царна, иштта хӀара бусулба дин хьадеана цара. Тахана вай дийне кхаччалца, хӀокху дин тӀехь къа а хьоьгуш, цхьана къонахоша хьадахьаш ду хӀара бусулба дин, Ӏилманца а, джихӀадца а, тӀаккха къахьегарца а. ТӀаккха керста нахана моьтту-кх тахана бусулба нахана хьалхаваьлла волуш волу цхьа стаг дӀаваьлча, бусулба дин дӀадер ду моьтту царна, я шайца беш болуш болу тӀом соцур бу моьтту царна бусулба наха. Делахь хӀара бусулба дин соцур хиллехьара, цхьаъ дӀаваларца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхарца, дӀасоцур дара хӀара бусулба дин. Делахь а бусулба дин дӀадер долуш дац, къематде даллалц. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина шен умматехь тоба, мостагӀчуьнца тӀом беш нийсонан тӀехь тоба дӀаер ма яц аьлла. ТӀаккха иштта и боккха бала беана хилла асхьабашка, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчу хенахь. ТӀаккха боккха бала хӀунда бу иза, элчано ша билгалдина иза хьадисехь, шуьга нагахь санна цхьа бала кхачахь, «إذا أصيب أحدكم بمصيبة», шуьга цхьа бала кхачахь, «فليذكر مصيبته بي», шен кхаьчча хилла ша дӀакхалхар дагадаийта аша, аьлла цо. «فإنها أعظم المصائب عنده». Уггар чӀогӀа кхаьчча хилла болуш болу баланах бала боху иза аьлла. Бакъдолуш, уггар чӀогӀа уммате кхаьчча хилла болуш болу сингаттам, бусулба наха хилла болуш болу сингаттам, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваларца, къаьсттина цуьнан уллехь хьийзина хилла болуш болу сахьабаш, и дукхавезаш хилла болуш болу сахьабаша, чӀогӀа гӀайгӀане хилла уьш. ЧӀогӀа дукхавезаш хилла царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Анас бин Малика дуьйцу, радияллаху Ӏанху: «آخر نظرة نظرتها إلى رسول الله كشف الستار يوم الاثنين». ТӀаьххьара оцу элчане ша хьажа хилла волуш волу Ӏуьйре де дара, боху цо, понедельник, оршот де хилла иза, понедельник. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чоь оцу маьждиг уллехь хӀоттаелла хилла цуьнан, оцу шен чоь чуьра дуьхьал уллуш йолу бой дӀа а яьккхина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гина хилла асхьабашна. «فنظرت إلى وجهه». Оцу пайхамаран бете хьажира ша, боху Анас бин Малико, «كأنه ورقة مصحف». Къуръан тептар санна вара иза. Иза хаза куц дара аьлча олу иза, Къуръан тептар санна хаза вара иза. Анасо боху, Къуръан тептар санна хаза вара иза, боху, «والناس خلف أبي بكر», Абу Бакарна тӀаьхьахӀиттина ламаз деш нах болуш. Абу Бакарна моьттина хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дайта хьалхавала хьавогӀу, делахь пайхамаро ишарина хилла, Ӏад эшаш доццушехь аьлла. И меттехь Абу Бакар сайн Ӏуьйра ламаз дайтина нахе хьалха а ваьлла. Цул тӀаьхьа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, юханехьа и дуьхьала и хӀума охьатесира, боху Анас бин Малика: «وتوفي رسول الله من آخر ذلك اليوم». Цу дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхира, боху. Цу дийнахь элча дӀакхелхина хилла духьа хенахь, делкъа хан хилале, понедельникехьа дӀакхелхина иза. ТӀаккха тӀаьххьара шен асхьабашка бӀаьрг тоьхна цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хӀуманах воккхаве вина иза, шен асхьабаш цхьана могӀаре дӀахӀиттина, цхьана жамаӀатаца болуш, Абу Бакарна тӀаьхьахӀиттина, уьш ламаз деш болуш, цаьрга тӀаьххьара бӀаьрг тоьхна кхечу риваятехьа деана, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «فلما رآهم على هذه الحال», цу хьолехь уьш гинчу хенахьа, «تبسم رسول الله ضاحكا», элча велавелира аьлла, шен и сахьабаш гича, хазахетта самукъадаьлла церан гуш долуш долчу хьолана, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира боху цигахь. ТӀаккха иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀаьххьара хилла долуш долу къамелах, имам Ахьмада шен Муснад чохь далийна долуш долу хьадиса: «كان آخر كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم», элчан тӀаьххьара хилла долуш долу къамелах дара хьуна ша дӀакхалхале: «الصلاة الصلاة، اتقوا الله فيما ملكت أيمانكم». Ламаз, ламаз, баьхна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз ларделаш, ламаз ларделаш, шайн куьйга кӀелахь болуш болу шайн лайш, гӀарабаш, церан хьокъехь АллахӀах кхералаш, цаьрца дика хилалаш, баьхна Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. «الصلاة الصلاة», ламаз, ламаз. Цо гойту оцу ламаза боккха болх хӀокху умматехь хилар, хӀокху бусулба динан бухах бух иза хилар. ТӀаккха и бусулба динахьа, и бусулба стаг и ламаз дитинехь бусулба динах дӀакъаьсташ хӀума ду иза. И ламаз ду-кх иза бусулбанай, керстаналлай къастош хила долуш долу. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалхале баьхнарг ду-кх иза: ламаз, ламаз, ламаза ларделаш бохуш. Ӏаишас дуьйцу, радияллаху Ӏанха, قالت: كنت مسندة النبي إلى صدري. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен марахь вара боху Ӏаишато, шен марахь волуша, فدعا بطست ليبول فيه ثم بال فمات. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьашт кхочушдан, хӀунда аьлча гӀора эш хилла цуьнан элчан, лазар чӀагӀделла хилла цуьнан. Элчано шен гӀуллакх кхочушдан тас да шена аьлла, шен гӀуллакх кхочушдина, цул тӀаьхьа дӀакхелхира иза боху Ӏаишато, радияллаху Ӏанха, шен керахь волуш, шен мерахь волуша дӀакхелхира иза. Иштта деана элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишато дийцина хьадисехьа: رأيت رسول الله وهو بالموت وعنده قدح فيه ماء. Элча гира-кх шена, ша валар чу вирзинчу хенахь, цунна уллехь хи чохь долуш цхьа яй бара боху Ӏаишас: وهو يدخل يده في القدح ثم يمسح وجهه بالماء. Цу чу куьг Ӏоттий, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен беттах хьокхура боху. ثم يقول: اللهم أعني على منكرات. Я АллахӀ, хӀокху валарна халонашах ларло-кх ша хьоьца, валарна халонашах ларло-кх ша хьоьца олуш хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисехь деана: إن للموت سكرات, баккъала а валарна халонаш ю хӀокху валарна, олуш хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏаишас дуьйцу, радияллаху Ӏанха, قالت: لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في دفنه. Элча дӀакхелхинчу хенахь асхьабашна юккъехь къовсам белира боху и дӀаволлар хьокъехь. فقال أبو بكر, Абу Бакарс элира, радияллаху Ӏанху: سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته. Элчано олуш цхьа хӀума хезна шена, шайна дицдина а дац иза, элира Абу Бакарс. ما قبض الله نبيا إلا في موضع الذي يحب أن يدفن فيه. Элчано олуш хезира шена, элира Абу Бакарс, цхьа а пайхамар Дала цуьнан са дӀаэцна ма дац, и пайхамар дӀакхелхина ма вац, цунна ша дӀакхелхинчу меттехь дӀаволла лиъна бен. ادفنوه في موضع فراشه, и дӀакхелхинчу меттехь дӀаволла иза, элира Абу Бакарс. Яъни, и дӀакхелхина йолуш йолчу хӀусам чохь. ТӀаккха Ӏеламчу наха боху, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаволлар хьокъехь церан къовсам хилира бохуш дерг, дӀавулла ца вулла аьлла, къовсам хилла хилла церан. Элча, в общем, дӀавулла я ца вулла аьлла. Цул тӀаьхьа шолгӀа, мича метте дӀавулла аьлла, и къовсам баьлла хилла царна юкъахь, разногласие хилла царна. Делахь и меттехь Абу Бакарса, радияллаху Ӏанху, шена элчангара хезнарг ала ма-аллехьа, церан барт хилла, Ӏаишати хӀусамехьа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхелхинчохьа дӀавоьллира иза. Ибн Ӏаббаса дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Ӏаишатса: أن أبا بكر قبل النبي بعدما مات. Абу Бакарса бат яьккхира боху элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчу хенахь. Кхечу хьадисехь Ӏаишатигара деана, Абу Бакар веара боху элча дӀакхелхинчу хенахь. Элча волчу чу веана иза, дӀакхелхина волуш. فوضع فمه بين عينيه. Элчан бӀаьргаш юккъе шен бат диллина, элчан бат яьккхира цо, وقال, Абу Бакарс элира: وا نبيا، وا صفيا، وا خليلا. ХӀай пайхамар, хӀай АллахӀо хаьржина цӀена верг, хӀай сан доттагӀа. Иза элча дӀаваларна гӀайгӀанена аьлла хилла цо иза. Анас бин Малика дуьйцу, радияллаху Ӏанху: لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله المدينة أضاء منها كل شيء. Элча, Анас бин Маликина дагадогӀуш, элча Мадинате хьавар дагауьхуш, дагадеана, боху цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате хьавеанчу хенахь, оцу Мадинатехь мел долуш долу хӀума нуьре динера хьуна цо, сирладаьллера хьуна цо. فلما كان اليوم الذي مات فيه أظلم منها كل شيء. И элча дӀакхелхинчу хенахьа, оцу Мадинатехь бода хӀоьттинера хьуна, боху цо. وما نفضنا أيدينا من التراب وإنا لفي دفنه حتى أنكرنا قلوبنا. Оха цунна тӀе латта ма ца тосура, боху Анас бин Малика, тхан дегнаш и инкарло еш долуш бен. Шайна оццул дукха везаш хилла волуш волу и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и лаьттах а воьллина, Цунна тӀе латта таса хала хилла царна, делахь а дӀаволла везаш хилла иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Анаса боху, шайн дегнашна деза а ца дезаш, шайн куьйга латта ма тесира цунна тӀе. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара, оцу оршот дийнахь, понедельникехь дӀакхелхина иза, цу дийнахь дӀа ца воьллина иза, шолгӀачу дийнахь дӀавоьллина иза. Среда, суласа дийнахь, суласа вторник ду, ودفن من ليل, буьйсанна дӀавоьллира иза боху. Ӏеламчу наха и билгалдина, иза дӀаваллар тӀаьхьа хӀунда таттина хилла цара, сразу дӀа ца вуллуш аьлча, нах цунна тӀехь ламаз дан, ламаз дайта аьтто балийта хилла иза аьлла цара. ХӀунда аьлча и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь Ӏийна хилла йолуш йолу и хӀусам готта йолу дела, адам чу ца таллуша, цкъа цхьа адам чу доцуш, цул тӀаьхьа кхинаш боьлхуш, иштта пайхамарна тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина цара. Анас бин Малика дуьйцу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валарна цамгар халонаш чохь волуш, ФатӀимас элира, цуьнан йоӀо: «Ва карба, ма хало ю-кх сан дегахь». Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا كرب على أبيك بعد اليوم». Таханлерчул тӀаьхьа дуьйна хьан дегахь хало хир яц хьуна, хьан дега кхаьчча хьуна, элира цо. Цхьа а вуьтур воцуш долуш долу хӀума кхаьчча хьуна хьан дега, яъни валар ду хьуна шега кхаьччарг, дӀакхалхаволла хьуна ша. الموافاة يوم القيامة, цхьаьна кхетар хир ду хьуна къематдийнахь, элира пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ФатӀиматига. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хало, и валаран халонаш ю-кх бохуш, и баьхна АллахӀо цуьнан ял, цуьнан даржехь кхин а сов воккхуша дина хилла иза аьлла цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даржехь кхин а сов воккхуша хилла ю цо хилла йолуш йолу халонаша. Иштта доцца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхарх лаьцна дарар Тирмизис далийна Шамаилун-Наби олу жайни чохь. Сийлахь волчу АллахӀо къематдийнахь вайн дукха везаш хилла волуш волу пайхамарца ялсамани чохь цхьаьна тохийла вай. АллахӀо и пайхамар ган а, цуьнан асхьабаш ган а пурба лойла вайна ялсамани чохь. АллахӀо кху дуьнен чохь оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабеана болуш болу некъа тӀехь даза, цу некъа тӀехь дӀадаха тавфикъ лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.